сәлем бердік баршаңызға халық сіздерге. Қатер келсе жаңбыр болып бұл жерге. Ақыласып дана болып кетпейсің. Ажал келсе жазылуы мүмкін бе? Әрі ұзақ әрі қысқа өмірде сабыр менен төзімділік әркімнің. Шалып жатса жылынатын кездерде тұныш яшай қалмасын кереге. Кешіре көр біздерді, қорған болып бейнетіңе жол берме. Ебін тауып жын қасірет келмесін. Жарқырасын күн шуағы біз үшін. Сыйласпенен қол ұстасып мәңгіге. Жақсылықты үйренейік адамдар. Жамандылық шектеліп әр қашан. Мейірімді ниетіміз ақ болсын. Әрі ұзақ әрі қысқа өмірде сабыр менен төзімділік әркімнің. Шалып жатса жылынатын кездерде тұныш яшай қалмасын кереге. Әрі ұзақ әрі қысқа өмірде сабыр менен төзімділік әркімнің. Шалып жатса жылынатын кездерде тұныш яшай қалмасын кереге. Тұныш яшай қалмасын кереге. Тұныш яшай қалмасын кереге.